Okay, cosúil gohfuil muid beo gus dear an bara ag bun an scáileáin gohfuil an microfón ag obair. So, gachrúd mar is ceart. Well, cé hé Mark Esper. Ach séns nach bhfuil is agad, so ní raibh is agam sa go dtí gur tháinig an amach na déanaí. Is sé rúnaí cosint an státeanta é. Ach sé é tá tuachtar an Trump ag réaba tríd na lieutenant cho tappa sin nach féidir a bheith cínta níos mó cétá isteachs cétá amach ach cosúil go bhfuil clamper sa teachbán. Mar agus go bhfuil an lead seo Mark Esper ag easa an túla sin méid a dúirt an tuachtar an Trump. Tá si de techt salach ar a chéile mar dúirt an túsal Trump le déanaí go núsáidteach sé trúpaí ar dhógus gníomhach chun na hagóidí i Washington a bhris sús. Tháinig an rúnaí amach an úní cosanta amach rá nach meach se sin na tharla. Agus inis chuireann sé sin an rúnaí cosanta agus an tard Tennessee in Airce i chéile nuair leid i techt salach ar i chéile. Tá faití sa Reinsteine go bhíochtach Americá sleanmhaid dro dlí bhíleata dá gcuirfí trúpaí ar na sráidseamaí chun na hagóidí seo chuir síos agus go tobann bheith bheag difriocht a bheitchán idir Brasil agus na Stáiteantaithe. Well, mar is ól daobh faoi seo tá dam faoi hinne. Ní bháin na Stáiteantaithe an dam faoi hinne margheall ar feallmharú George Floyd i Minneapolis agus siar tá i bríomh fictiúr an léinneomh ná léirscail de na háit sin i goléir i Minneapolis in our úsáid tú forréigen, in our úsáid na pólíní forréigen in aidíní gorma. Agus in our warisiad daine, no in our in an nearna siad basca chodonna sin gur cuireúin duine san ospidéal. Well, go dtí seo níor cuireúin dlí ach ar an scoutir sin a chur glúin ar Veinéis George Floyd. Ach bhí triúr pólíní eile sa fictiúr freisin agus ar an 9 lá de na híré beannaí. Gamma leisciil tá ag oscailt leathanach an seo choiríl. Choiríl. Tá an trúr eile anois, tá cúiseanna choiríle an trúr eile ag rá gur cheart dóibhs mar de cinntaí an seachas seas ar tríomh agus bhí an fearr seo Derek Chauvin ag dúnmharú George Floyd.
Mas Paulínú agus má hesan tú a leatíh agus duine os de chóir dúnharú duine. Ba cheart chúisinaí a chur de lé as gan idir ggóálaí anam. Idir dálín cúsaíú seomhán ar a gédal síos núnharú den 3 grád ach ar daíú le déanaí go dtí dúnharú den 10 grád. Go háide má bheanan tú ar an bhíseán sin, is léir nach de heisme a hála an fellharú seo. Chunne seomhán George Floyd faoi nach lúin. Rinne sé seo go fuórchúiseach agus le neamhhim. Agus tan ceart uafás a bheith roiine. Agus is dócha gur bé an fuórchúis seo a chur for i lé na bólaí níile nóair eiceas muid na chúiseanna. Níl agam. Well, idir an dálín agus America faoi hinne agus má charas sa Spáin ag rá goil cuma an apocalypsis ar na Stáit Aontaithe. Tá na círéibeannaí leathna amach go nuamhrach agus feicimid scéalan seo faoi siopaí beaga atá tá mé ráisina is lorug bocail. Trí chéile guagach tá de crechadóirí lucht bradaile nó sládaile ag bris isteach ar siopaí sa bhrancs agus ag crecha éirí grónaí in na láva. Ach má tá seo tarlú agus seans mór má go bhfuil fós féin agóidíocht síochánt is mó tarsúil ag locht na agóidíochta. Tá rialtas agus na meán ag chur crechadóireacht i lé gachéine chun stoppachar leis. Sin mar a bhíonn sé na Stáit Aontaithe. Tír sir a deir daoine ach gan cead agat do hiirse a chleachta. Mar an gceanna leis na corfiúnaí seo atá i bhaim na carrachaí. Tír sir ach bháin nuair is mí neat de chearta a éileh tar éis 6 log nó 8 log trónhúna. Oké, polítíocht. Déir loch na bobbal bhreithnaí go bhfuil ibrach chuí Donald Trump ag titim go méar, titim go tapa. Agus nach bhfuil an dar ráhan is Donald Trump ach harigid mór a chaithh sna Stáit a híl sé bheith daingnithe ige hena féin. Áitsaní mar Ohio agus Iowa. Má tá cónaí ortaí geachtar den dá áit sin, seans mór má bhfuil tú a feiceáil baráiste, steall fógraí ar son Donald Trump ar telefís nó ar nidilín. Dear an gúil túir má ag an uachtar an gúil New Jersey cáil tu go maithaige hena féin ní léon fógradá le héad feici aganne an seo nó dheirsaí.
Der Boris Johnson má dhéiríonn chósaí a Hong Kong go nglacfaí an bhreatain le 3 mhilliún duine as sa gentar sin. Sin méid mór. Well, tá an Veinéis oscailte arís. Agus cé go bhfuil go leor daoine le feiceáil ann, dá áit bríomhar, beaga, fúdrach, dála is mó tá ag tuairt cuairtear náit agus ní tarasóirí. Agus tá daoine go tuairt le fis beidir go mar sin a bhaith sé seán go mbeidh tionscail na tarasóireachta gearrtha go mór in íor seo. Cobhas? Well, fanna muid sa tín, well, bhí muid a Hong Kong, tá muid reis sa tín. Tá daoine áide is sa tín a ghearra cuasaí a athrú, ach má sé cuimhne mís siar tríocha héan bliana go sábháil dtí sin go Tiananmen Square i Beijing. Tá muid reis a Hong Kong ar nó daoine an sin go háide tá ag agóidíocht ar san cearta daonna. Tá lorg focail eile. Sé scrífa sí sam. Tá Snapchat tar éis rá nach dúirí siad tacaíocht do nach gcuirí siad teachtarachtaí an uachtarán chun cinn nó ar aghaidh nó chun tosaí. Mar a gceanna le Twitter tar éis gur thosa sé ag gilceach ábhar a bhí go thomláin éithe chuaigh. Iarthóir sé marmh, sé Bruce J. Friedman nócha bliana d'aois. Bhí sin iarthóir sa litríocht agus sa papchultúr ach hit sé ón radar agus bíonn deireadh leis. Sin deireadh leis na nonscéalta bhfuil focail le bithe an daoibh cúpla ceann. Dlí agus ábhard sin an tuachtarán. Fear dlí agus ábhard nó mar is fearlibh rial agus reacht. Imaglaí agla chuir ar dhuine déan gnó chun é stoppar de le dhéanam. Mór himpeall mar animacal. An ceadúch é? Well, tá seo ceadúch. Intáil. Níidir an intáil agus saoil. Tá sagam bhfuil saoil áit cinnt is tíos bhacail sin. Is son an fearr agus inú nach é. Sin méid, sin iad na scéalta go léir. Tásúla go bhfuil se bhúsáid nó leasaigean astú. Agus go mbeidh muid a caint le chéile ríomh sa bhád idir an dálín gcuin rá dé oribh go léir. Slán